Dilo di sepela ka thelelo bjalo ka setlwaedi ka toropong ya Bloemfontein e fela go na le dingongorego tša gore lekala la kabo ya dithoto le ka ngwagampe ke megwanto ya motlalanaga. Ke gore e bohloko ha re bona ho senyeya ntho tse ngata ha kana ha o le ntho e nkuseng bohloko ke ha o lo kana le moshareng le gona mosebetsi wa ema ka mona ka yone taba ena process ena ntse e tsala ona jwale e re tshwere ha bohloko. Sehlopha seo se pitšago Mangaung Concerned Citizens se re se ya go šireletša ekonomi ya toropo ya bona. Re le Mangaung Concerned Community re ipiletsa go batho ba borone hore ba se ka tlo sebedisiwa for ho etsa dintho tsa tlola molao. Re ho lekane nakong tsa bontate Ismagashule ba le ba utswa ba re sia re sena letho. Re lera emarele setšhaba re lwantsha bona bobodibolo ba ya busia ka ra Free State. Re ikopela le hohle ma South African mo ba leng teng ba thibele ka hohle bana le bona ba sebedisana le molao hore molao o dule o le teng ka hara ya rona. Mokgatlo wa ANC, SABC, Federation ya mekgatlho ya bašomi COSATU le mokgatlo wa badudi Sanko ka Free State le yona e ikeme ka seo badudi ba ipiletšago go sona. Re leka gore re rotloetse setšhaba kwano Free State hore sebesedi ho etsa bonnete ba hore motho ofe kapa ofe a ka banang le maikemisetso a ho etsa botsotsi ba ho utswa kapa ho tlatlapa mabenkele wa reportwa maponeseng hobane sena sena le ditlamorao tse mpe haholo moruong wa rona kwano. Seboka sa boraro se re badudi ba swanela ke go tswalla direnke tša ditekisi go se dumelele badudi bao ba itlhokomološago molao go senya le go hula mabenkele.